Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kula niki dijatah pirang menit? Sacukupe. Sacukupe niki kula nyukupne maksimum sak jam. Pun maksimum niku. Mungkin nek luwih teko sak jam niku sampean sing mrotoli mule dhewe-dhewe. Nggih. Bapak Ibu sekalian, pengajian malam hari ini rencananya akan digelar secara rutin. Nggih, rutin nggih. Naminipun pengajian padang bulan. Pengajian padang bulan niki yen panjenengan napa nderek memperhatikan, itu juga banyak tanda-tanda kebesaran Allah yang diberikan kepada kita. Cuma nek didelok biasa-biasa mawon, yo biasa-biasa wong. Deloke biasa-biasa ngoten ya. Tapi alhamdulillah ada upaya untuk mengumpulkan bersama. Tujuannya adalah watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Bapak Ibu sekalian, kula niki wau ngantos sore kira-kira sampai asar niku lho. Iki kok tak isi apa ya? Cek durung ketemu anune napa? Durung ketemu bahane sing cocok. Lah niki nembe cocok niku ningali sing dugi. Ngoten. Nah, Bapak Ibu sekalian, bahan yang akan saya berikan pada malam hari ini inggih menika terkait dengan muhasabah. Muhasabah niku napa nggih? Napa? Muhasabah niku napa? Evaluasi, introspeksi diri, evaluasi, koreksi diri, gitu. Kene apa kok perlu muhasabah? Saniki Bapak Ibu sekalian, kula tanglet panjenengan rumaos napa mboten niku diparingi nikmat oleh Allah. Rumaos napa mboten nggih? Rumaos napa nggih? Nikmate niku nikmat napa niku? Sehat siji, terus nikmat iman Islam, terus kesempatan, punya kesempatan, terus apa meleh? Napa? Nikmat rezeki. Kathah nggih berarti nggih. Kula niku lho nate megap-megap. Ngerti megap-megap? Megap-megap niku ambekan niku lho sesek. Nggih. Lah ambekan sesek niku lho. Kula niki teng kantor ambekan kula niku sesek. Terus kula tak nyoba mampir tenggone rumah sakit Muhammadiyah. Begitu mampir, rekomendasine dokter gak oleh mulih. Kongkon nginep. Terus kula, lho ngaku jek iso mlaku kok dikongkon nginep. Kalau ndak mau nginep harus tanda tangan paksa. Ya sik, aku tak golek ganti sik, wong aku jek pakaian seragam. Akhirnya kula sepedaan wangsul, terus gantos, terus nginep teng rumah sakit Muhammadiyah, dipasangi oksigen, ben megap-megape rada sudo. Lho ternyata dipasangi oksigen niku lho larang. Lah padahal dina-dina kula niki mboten nate tumbas oksigen niku kantun. Nyedot, sedot, guwakne, udarane diguwak,
oksigene dicupuk, udarane diguak. Niku mboten bayar. Bareng nginep rong dino, terus ditambahi oksigen niku ternyata ya larang ngoten. Lho niku lagi didelok teko oksigen tok. Durung air, belum napa melih sehat, belum merasa aman dan lain sebagainya. Nah, kenapa kita perlu muhasabah? Lah niki ketika kula lan panjenengan sedaya diparingi sehat. Paringi sehat. Sing maringi sehat niku mergi panjenengan kuat napa diparingi kali Allah sehat niku? Paringi, krasa nek diparingi. Ya sing kula sing nate ngrasaken jenengan mungkin mboten krasa. Lah kula niku kan tau dijupuk titik kenikmatane, dijupuk titik megap-megap niku wau. Lah niku kula krasa nek diparingi, bareng lorone dijupuk enak meneh, ngoten. Nah, ketika kita diberi sehat oleh Allah, pertanyaannya, sehat yang diberikan kepada kita itu dipakai untuk apa, ngoten? Damel napa? Kebaikan iku napa contone sing ibadat tok sewengi sedina sewengi. Damel napa? Sik nek diitung gawe mergawe isu sampai siang istirahat salat. Mergawe neh sampai sore istirahat salat terus pulang ngaji dan seterusnya. Wonten sing mungkin nyun sewu bae salah. Ibu-ibu mergo dikei sehat ngadep TV mulai esuk sampai awan. Mboten nggih? Alhamdulillah mboten. Wonten sing digawe ngrumpi. Alah ngrumpi niku gantentek. Terus ditinggal krungu adzan salat terus nang cepet-cepet balik neng ngrumpi. Wonten apa mboten ngoten niku? Wonten kadang-kadang. Tapi nek sing jamaah sing ndugi ngriki mboten wonten. Niku Bapak Ibu kadang-kadang nggih diparingi sehat niku niki Allah memberi sehat. Tapi orang yang diberi itu hanya memberi sisa kepada Allah. Allah itu hanya diberi sisa. Contohnya napa? Kula nate ningali tiyang salat niki lho nggih. Tiyang salat. Kula coba kula tutni. Niku kula maos lagi maliki yaumiddin niku lho wis ruku. Dadose tiyang salat kula niki nyoba ngetutno. Iki cepat-cepat ae. Dadose kula niki ngetutno dadi makmum. Lah niku lagi maca maliki yaumiddin niku wis ruku. Lagi sub ngono wis Allahu Akbar. Subhana sing pendek lah subhana rabbiyal azim. Niku lagi sub ngono tok iku wis sami Allahu liman hamidah. Waya sujud lagi sub ngono wis Allahu Akbar. Lah itu ketika kita diberi sehat ibadah kepada Allah niku wau, Allah itu hanya diberi sisa. Dikai mek tuwiti itu. Padahal kula nyoba salat 2 rakaat niku, salat sunah 2 rakaat niku paling suwe ku 3 menit. 3 menit itu katok wis sawi ngono. Lagi 3 menit. Lah sing sub ngoten wau pirang menit terusan. Lah sak menit itu wis 2 rakaat. Ngoten. Itu artinya apa? Yang memberi sehat niku lho. Mau dikei sisa tok. Bar kuwi digawe pekerjaan lainnya atau digawe ngrumpi atau digawe apa itu lama banget gitu. Apa maneh ndelok niki sing duwe-duwe sing nom-nom niku lho. Nek sing tuwa-tuwa sih mboten tutal-tutul niki sak delokan tok iku lho sak jam utawa setengah jam. Bar kuwi leren sediluk mangan
Oh, nutul-nutul ndelok niki suwi. Nggih napa mboten? Nggih. Jawabane kok serentak ngene sajake kaya kompak ngono. Nggih. Itu artinya apa? Ketika kita diberi mata yang padang, niku digawe maca Quran iki lho. Mek sisa tok. Dadi maca ra gek rong lembar niku ketoke suwi. Padahal maca sak lembar niku digawe alon-alon niku lagi 2 menit. Kados kula wau maca niku wau. Niku sak menit. Sak rakaat sing pertama setelah Al-Fatihah niku sak menit. Pun kula hitung tek sak menit. Rakaat kedua maca separone niku sak menit. Dadi total 2 menit. Ditambah Al-Fatihah tok niku 35 detik Al-Fatihah. Ditambah rukuk dan seterusnya niku total paling 5 menit. Lho niku lagi 5 menit. Niku kok rasane koyo suwi ngono digawe maca Quran niku. Jadi sing ngekei nikmat yang banyak itu mau dikei napa? Sisa itu. Pun. Kula sering kadang-kadang niku bareng kanca numpak mobil. Mobilnya anyar, lengkap. Sing di setel napa biasane? Napa? Sing di setel lagu-lagu. Mulai budal sampai mulene tekan omah iku ya lagu-lagu. Tok wis. Lah dikeki kuping sehat niki lho. Kuping sehat niki lho. Muk dileboni karo lagu-lagu tok ya gak ngerti maksude, ya gak ono manfaate. Niku. Jadi kupinge dijejeli niku. Lagu-lagu ngoten tok niku. Terus engko digawe ngrungokno ngaji. Twitik sisa meneh, ngoten. Sisa, mau dikai sisa tok. Ngoten. Wis salate mau wis sisa, dikai moto terang, cek terang niku lho. Digawe maca Quran niku ya sisa. Terus dikai kuping sing cek genah niku ya digawe ngrungokno ngaji niku sisa. Pun napa melih? Napa melih? Wes kayak duit saiki. Panjenengan niku kangelan boten golek duit. Angel. Tapi jek iso mangan ta ya bendina. Alhamdulillah jek iso. Berarti ya gak kangelan wong nyatane mangane cukup. Lah nek mangane sing gawe mangan gak cukup niku lho rada angel panjen. Tapi nek mangan jek cukup, mangane sedina ping 3 jek cukup. Senajan sego karo kerupuk niku berarti cek rada gampang golek duit. Mergo kula nate kanca kula niku kos wekdal sareng kali kula duwite kantekan niku ya bingung kirim surat teng bapake, Pak njaluk duit nek gak ono kucing-kucing didol. Niku surat ini lho isine ngoten niku. Panjen ya duit iku mek titik ngoten niku. Kadek kos teng Kediri kula zaman rumiyin niku sekolah teng Kediri. Nah, uang Bapak Ibu kita itu masih diberi banyak. Karek jenengan ngakoni napa deren? Napa mboten ngakoni? Nek jenengan bandingnoe karo sing duwe mobil apik ngono ya mungkin rumangsa jek mek titik. Tapi nek bandingnoe karo ngisore sing kangelan napa damel nedha dinten menika niku wis rumangsa akeh. Lah ini kadang-kadang orang yang diberi uang yang banyak niku memberi untuk infak, untuk sedekah niku mek digolekno sing napa? Abang, biru, ijo, terus ungu. Sing napa? Sing abang digolekno sing abang apa digolekno sing rada ijo-ijo. Saoleh jek lumayan njupuk sret langsung mlebu plek. Saoleh kan digoleki kabeh kan, dijupuk kabeh saoleh niku. 2000. Niku artinya apa? Nek misale kok digolekno sing cilik niku ya sisa. Dadi untuk wake niku lho masih dicarikan sisa.
Jadi banyak Bapak Ibu sekalian, banyak. Tapi insya Allah yang hadir di forum ini, di majelis ini tidak seperti itu. Tapi banyak orang ketika diberi nikmat yang banyak itu, yang memberi itu loh hanya dikasih sisa. Lah oleh karena itu perlu muhasabah. Perlu nih muhasabah niki kita diingatkan di dalam surat Al-Hasr ayat 18. Waosane nopo nggih niku? Surat Al-Hasr ayat 18. Wonten sing hafal? Ibu-ibu biasanya sing hafal? Nah, tenan to. Lagi ngono wis langsung nyaut. Kalah lagi nggone TV ini kalau sing lagi halaman sekian baris yang paling bawah lho ngoten niku lak cepet nih. Niki langsung Al-Hasr 18 ya ayyuhalladzina amanu. Napa terusane? Ittaqullaha faltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Jadi Bapak Ibu sekalian, kita diingatkan oleh Allah, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Bertakwa kepada Allah niku berarti arti secara umum, arti umum yaitu melaksanakan perintah-perintah, menjauhi larangan niku. Tapi nanti arti secara khusus niku berbuat baik melebihi orang-orang lain yang telah berbuat baik. Jadi ngelakoni barang keapian melebihi wong liya sing nglakoni keapian. Wattaqullah. Kemudian dan hendaklah setiap diri kula lan panjenengan sedaya niki memperhatikan apa yang telah diperbuat untuk hari esok, yaitu untuk hari akhirat. Artinya apa? Seharian ini tadi kita mulai dari bangun tidur, itu terus apa yang kita lakukan? Dari bangun tidur mungkin malam bangun jam 3, kita mendahulukan wudhu, terus sholat, senajan mung sak rakaat, telung rakaat atau sampai 12 rakaat. Itu artinya wudhu, sholat. Terus mungkin rodok ngantuk, ditinggal tidur lagi sedikit, dengar Allahu Akbar, gumrigah lagi. Karena kita juga sangat menginginkan subuh bisa berjamaah. Setelah itu apa yang kita lakukan? Mungkin bantu-bantu di rumah, masak dan lain sebagainya, nyuci. Terus apa yang kita lakukan? Berangkat kerja. Terus begitu seterusnya apa yang kita lakukan? Di antara yang kita lakukan ini, adakah yang tidak bermanfaat? Nah, itu kita disuruh memperhatikan. Harapannya setiap kegiatan itu punya manfaat untuk hari kiamat. Nek pertama wau wis wudu, manfaat untuk kehidupan kita di akhirat. Loro salat, manfaat kita beristighfar, ya Allah ampuni segala dosa saya, dosa istri saya, dosa anak-anak saya, dosa suami saya, ampuni dosa dan kesalahan bapak ibu saya yang telah meninggal. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Manfaat. Terus ketika kerja ini bisa menimbulkan manfaat napa mboten? Dan seterusnya. Saat kerja itu ada ndak orang yang kita zalimi? Yang kita zalimi niku berarti napa nggih? Adanya kita itu jadi bebannya orang. Ya kerja ketok ya, tapi keberadaan kita waktu kerja itu ndadekne bebane tiang lintu. Wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Misale nggih, kula niki kerja teng kantor. Terus ana wong teko butuh terkait pekerjaan saya. Terus kula tinggal rokokan, wong iki ngenteni suwi kadang tak temoni. Niku termasuk zalim napa mboten? Zalim. Misalnya seperti itu. Padahal ini harus segera, karena tugas kita ya melayani orang ini.
melayani orang ini, maka harus segera dilayani. Demikian juga mungkin terkait ucapan yang kita keluarkan. Ada ndak ucapan-ucapan yang ndak bermanfaat? Ketoke guyon, tapi ndadekne atine wong loro. Berarti ndak manfaat. Kanggo awake dhewe iki lho gak manfaat. Nyindir orang menyebabkan orang itu sakit hati, gak manfaat. Demikian juga janji kepada orang atau ngomong niku gak jujur, ya gak manfaat. Lah itu kita teliti, mulai bangun sampai sore. Ketika ketemu ada, oh ternyata hari ini tadi saya membohongi orang. Ketika ini tadi adanya saya itu jadi bebannya orang. Segera napa sing dilakoni? Segera beristighfar. Segera beristighfar. Memohon ampun. Karena ndak manfaat. Tetese wonten ngriki wau fal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Lagi di batin tok niku lho. Itu Allah sudah tahu. Nah, niki penting karena kalau kita misalnya melakukan sesuatu bagi dirinya tidak manfaat, niku berarti hari ini tadi kita ada kerugian. Nang awake dhewe gak manfaat, apa maneh nang bojone, apa maneh nang anake, apa maneh nang wong liya. Nah, oleh karena itu Islam itu memperhatikan hal-hal seperti itu supaya keberadaan kita itu manfaat. Pertama manfaat pada dirinya. Demikian juga kita mendapatkan rezeki. Kita mendapatkan rezeki itu manfaat enggak bagi dirinya? Kula nate duwe pikiran niku tenggone tiyang sugih. Kula niku tenggriya niku batin. Wong iki sugih, duwite wis manfaat to durung ya kanggo awake. Kula niki terus duwe pikiran ngoten, akhire kula silaturahim teng griyane. Lho ngoten niku kula dereng nyampekno. Maksud kula niku kula kepingin nyampekno. Kula pingin nyampekno supaya duwite wis manfaat to durung kanggo awake. Lho kula niku lho durung sampai ngomong niku, terus ditawani ngeten, Ustadz, saya titip ya, saya nih punya uang ndak banyak, titip buatkan masjid gitu ya. Lah berapa? Hanya 1 miliar. Iya. Iya, saya punya uang sedikit gitu, hanya 1 miliar, titip buatkan masjid. Lalu itu artinya apa? Nyambung. Jadi tiang niku sugih, terus kepingin uang yang dimiliki itu manfaat bagi dirinya, itu loh manfaat. Lepas kula ditawani, ternyata mau bangun niku nggih susah. Mau nggih arep bangun ngentekno 1 miliar niku ya rada susah, mergo mek 1 miliar. Wangen-angen pingin bangun sing gede. Nggih. Berikutnya Bapak Ibu sekalian, di dalam Islam itu kita dianjurkan begini. Pada diri seorang muslim itu wajib bersedekah. Wajib bersedekah. Maka sahabat tanya kepada Rasulullah, "Lho nek wajib niku lho ya Rasulullah, nek gak mampu dos pundi?" Apa saran Rasulullah? Bekerjalah. Bekerjalah, hasilnya sebagian buat makan, sebagian untuk sedekah. Hadis riwayat Muslim nek mboten lepat niku nomor 1716. Nek mboten lepat niku hadis riwayat Muslim
Nek jenengan bawa HP, hadis riwayat Muslim nomor 1716. Niku tentang sedekah. Jawabnya Rasulullah, bekerjalah. Berarti bekerja niku nopo? Bekerja niku ya piye carane tenaga sing jek ono kita diberi kesehatan itu gunakan untuk kerja. Kula mbayangne sing sederhana mawon. Kerja apa ya? Ning omah niku ana lahan muk karek 1 meter, dawane 3 meter. Tapi jek entuk sinar. Kula bayangaken ngoten. Terus tuku wonten pot-pot sing rada nganggur niku diseni lemah terus ditanduri melon. Ambek maca HP, carane supaya subur niku dikeki apa? Terus ditanduri melon cukupe mek 6. 6 ditandur melone nguwa 1 kiloan. Sing loro berarti kan 6 kilo to. Sing loro dikekne wong, sing 4 dipangan dhewe. Niku gampangane ngoten. Angel melon niku. Ya wis golek sing gampang napa? Lombok nguwa 10, sing 4 dikekno tanggane, sing 6 dipangan dhewe. Lho niku maksudnya niku bekerjalah, sebagian makanlah, sebagian sedekah. Gak usah mikire sing angel-angel kerja terus napa jenenge niku tukang sedina untuk 120.000. Wah niku lak sing mikire sing rada angel niku. Sing gampang wae lho. Saiki ki lahan ngarep niku mu ana 1 meter ping 3 meter. Tanduri lombok. Mergo jek ana sinar. Terus engko angger lombok siji nguwa 10, sing 4 dikekno tanggane, sing 6 dipangan. Itu artinya apa? Bahwa kita itu masih ada kesempatan untuk bekerja. Begitu juga ditanya oleh sahabat, loh, nek mboten mampu dos pundi ya Rasulullah? Untuk bisa bersedekah itu dos pundi? Berikan pertolongan orang yang membutuhkan pertolongan. Contoh sing sederhana napa kira-kira? Memberi pertolongan pada orang lain itu. Napa nggih? Jenengan iso ngaji bener. Nang musola ana bocah loro, ayo tak ulang ngaji. Gak iso ngaji dadi iso ngaji. Niku sudah pertolongan. Ana tanggane lara. Wong lara niku nek diparani didongakne seneng. Isone mung ndonga tok. Ndongakne Allahumma rabban nasi bil ba'sa isfi antas syafi la shifaa illa shifauka syifaan la yughadiru saqama. Wonge redah senengen. Itu sudah memberikan pertolongan. Nek digoleki sing sederhana-sederhana. Mergo ning omah ijenan gak ana wong mara, terus mara nggawa gedang situk karo banyu sitok. Pun wong iku mau gak sempat mangan awan mergo sing dipangan gak ono. Terus kita datang. Itu gampang memberikan pertolongan. Orang yang membutuhkan. Masih ditanya lagi, nek gak iso dos pundi, gak duwe aqua, gak duwe apa, gak duwe ilmu. Suruhlah orang lain berbuat kebaikan. Menyeru kepada orang lain berbuat baik. Lho ngoten niku jek ditakoni, lah aku iki gak iso apa-apa. Arep nyampekno ya gak wani, ngelekno gak wani. Lah terus gimana ya Rasulullah? Jawabannya, cegahlah dirimu dari berbuat kejahatan. Ngoten. Pada diri seorang muslim itu terdapat sedekah. Karena iso manfaatnya napa? Mboten. Itu artinya apa? Bahwa Islam itu mengatur kita itu suka memberi, bukan nadong. Apa maneh ngentit. Apa maneh mbujui. Jadi Islam itu mengajarkan kita itu untuk selalu memberi. Al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Itu artinya memberi. Itu.
Nah ini pelajaran-pelajaran di Islam itu seperti itu. Nah kembali ke evaluasi diri tadi. Ketika kita oleh Allah diberi uang, sudah seberapa uang itu kita nafkahkan sampai manfaat pada diri kita. Karena cirinya orang bertakwa itu di dalam surat napa jenenge niku, surat Al-Imran ayat 133, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Jadi kita itu disediakan Allah yang disediakan surga yang luasnya itu seluas langit dan bumi. Jenengan pun bayang ning ngene, kok seluas langit dan bumi. Wong awak dhewe ning Jawa ae durung tau ngrasakne ning Bali. Kalau di akhirat di surga itu lagi kepingin aku pingin nang Bali itu tok wisan cepet. Gak usah ngenteni nunggu bis nyegat sak jam mboten. Lagi duwe gagasan tok iku lho wis kelakon. Itu disediakan luasnya seluas langit dan bumi. Pol pokoknya. Lah, cirinya orang yang bertakwa itu seperti apa? Yang tadi saya katakan, orang berbuat baik, orang itu berbuat baik, tapi melebihi orang lain yang berbuat baik. Napa niku? Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra, yaitu orang yang menafkahkan hartanya itu baik di waktu lapang, duitnya cukup, maupun uangnya itu dalam kondisi sempit. Sempit itu nek perlu pas-pasan. Pas-pasan itu ya ana duit sing saiki iki cukup digawe mangan muk dina iki tok. Lah, orang bertakwa itu kondisi sempit itu loh masih bisa memberi. Kondisi sempit itu masih bisa memberi. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Makanya di hadis tadi, pada diri seorang muslim itu wajib bersedekah. Ya, apa yang bisa kita berikan nggih kados sing kula uraikan wau. Niku cirine orang bertakwa. Jadi berbuat baik melebihi orang lain yang berbuat baik. Nanti kalau contoh akan mungkin gitu ngerikin nanti, nggih menika Pak Kasan tukang becak. Pak Kasan tukang becak niku tiang Klaten mriku. Saking pingine bisa bersedekah dengan ikhlas. Apa yang bisa diberikan oleh Pak Kasan? Napa? Menggratiskan orang yang naik. Bendina apa kolo-kolo. Angger dina Jumat dia menyatakan dirinya isoku angger dina Jumat. Kenapa kok milih hari Jumat? Pilih yang menurut dia hari yang mulia. Tak pilih dina Jumat, sopo sing numpak bicakku dina Jumat gratis. Wes dilakoni berkali-kali, kondisinya ikhlas. Suatu saat ada orang seorang ibu namanya Bu Marto. Nama aslinya saya tidak tahu. Marto itu tentu nama suaminya. Bu Marto itu naik becaknya Pak Kasan. Maka diantarkanlah Bu Marto itu oleh Pak Kasan sampai ke tempat tujuan. Terus ditanya, Pak, berapa ongkos becaknya? Bu, mohon maaf, siapapun yang naik becak saya hari Jumat gratis. Terus kira-kira batine Bu Marto niku dos pundi? Kira-kira alhamdulillah. Napa kira-kira sebaliknya? Alhamdulillah, awas ke sesuk tak numpakne ben gratis bolak-balik. Kira-kira dos pundi? Niku bergejolak hatinya Bu Marto niku. Lah iya, lah wong tukang becak wae kok ya tak bayari ra gelem. Awas ke. Sok aku tak numpakne
sing luwih ado. Pun beberapa Jumat kemudian disanggongne. Numpak luwih ado teko sing pertama niku wau, ditakoki. Bu, Pak, ongkosnya berapa? Bu, mohon maaf, siapapun yang naik becak saya hari Jumat gratis. Tambah pikirannya ra iso turu Bu Marto. Wis aku terne nang omahmu. Akhirnya diterne nang gone griyane. Omah yo elek, tambah ra iso turu. Terus Bu Marto nawani Pak Kasan karo bojone dilungokne kaji. Itu karena Pak Kasan ini punya niatan tulus banget, saking pinginnya bisa bersedekah. Gitu. Lah kata Allah begini, masalul ladzina yunfikuna amwalukum fi sabilillahi. Napa terusannya lali aku. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dadi sing ngoten. Jadi Allah itu yo enggak kesulitan. Jadi taruhlah napa ongkose becak mau 10.000 utawa 20.000, kalau Allah digerojok lunga haji wong loro kira-kira 72 juta. Becak pirang tahun yo. Loh itu ketika Allah ingin memberi menjadi gampang. Jadi Pak Kasan itu punya niatan, aku itu iso bantu apa yo? Isoku mau becak, paling yo tenagaku. Wis pokoknya Jumat, angger Jumat, selama kerja saya Jumat itu saya siapapun naik becak saya gratis. Lah ini dilakukan secara istiqomah, tidak mudah putus asa. Maka keikhlasannya itu Allah mengganti gampang. Niku janji Allah itu bener. Jenengan nate maos surat Hud surat nomor 11 ayat 3. Wonten senate. Surat Hud surat nomor 11 ayat 3. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumattikum mata'an hasanan ila ajalim musamma wa yu'ti kulladzi fadlin fadla wa in tawallau fa inni akhafu alaikum adzab yaumin kabir. Jadi ketika kita muhasabah, mengevaluasi diri, terus menjumpai ada kesalahan, maka apa yang kita lakukan? Wa anistaghfiru rabbakum, dan mohon ampunlah kepada Tuhanmu. Mohon ampun. Aduh, aku sedina iki mau ngrasani wong ping pira ayo. Astagfirullahaladzim. Terus bertobat. Mergo eling ngrasani. Aku mau ngomong karo iko mau kok goroh ya. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan saya tidak mengulang kembali. Jadi ada upaya untuk tobat. Maka kata Allah, ketika orang itu wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilai yumattikum mata'an hasanan ila ajalim musamma. Allah akan memberi kenikmatan yang baik itu terus menerus kalau kita mau bertobat, kalau kita mau mengevaluasi diri kemudian beristighfar. Setelah beristighfar getun ngelakoni kesalahan iku lho getun. Terus tidak mengulang kembali, niku jenenge tobat. Getun aku ngelakoni kesalahan, terus tidak mengulang kembali. Maka Allah yumattikum mata'an hasanan ila ajalim musamma. Allah akan memberi kenikmatan yang baik terus menerus. Ya kayak Pak Kasan niku wau. Jadi ono upaya keras pingin memberi,
Yumatikum matan hasan ila ajali musamma wa yu'ti kulladzi fadlin fadlah. Dan Allah memberi balasan keutamaan yang telah dilakukan. Wa yu'ti kulladzi fadlin fadlah. Dan Allah memberi tiap-tiap keutamaan balasan keutamaannya. Jadi Pak Kasan niku ada keutamaan yang dilakukan secara ikhlas, maka Allah akan memberi balasan keutamaannya jauh lebih besar dari yang dibayangkan. Nah ini Bapak Ibu sekalian, kula lan panjenengan sedaya niku penting untuk mengevaluasi diri. Ya diupayakan seharian itu disempatkan ada evaluasi diri. Seharian ini tadi dari lisan saya yang tidak bermanfaat apa ya, dari mata saya yang tidak bermanfaat apa ya, dari telinga saya yang tidak bermanfaat apa ya, dari pikiran yang diberi Allah, diberi kecerdasan, ini yang tidak manfaat apa ya. Itu ketika ketemu yang tidak manfaat, segera nopo beristighfar. Setelah beristighfar apa? Tobat. Tobat itu ngetuni dan tidak mengulang kembali. Tapi ketoke getun terus dibaleni niku jenenge napa? Ndablek. Ndablek. Lah itu Allah akan mengganti. Tapi nek gak sempat muhasabah, ya kira-kira gak iso istighfar nggih. Wong gak sempat muhasabah kok ya. Ya gak sempat tobat, gak sempat muhasabah. Oleh karena itu penting kita diharapkan muhasabah. Nah Bapak Ibu sekalian, masih ada 15 menit. Mudah-mudahan cukup. Karena sudah hampir habis nih. Kita harus betul-betul memperhatikan. Kenapa harus muhasabah, kenapa harus beristighfar, kenapa harus bertobat? Karena semua itu loh tercatat. Semua kegiatan kita itu terekam, tercatat. Nate semerap ayatnya nopo nggih? Bahwa pekerjaan yang kecil tercatat. Pekerjaan itu kecil dilakukan di tempat sendirian, di dalam batu, di angkasa, di dalam bumi niku tercatat. Niku gek surat nopo nggih kula lali niku. Wonten sing eling? Boten. Niku la wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yara. Niki sing pekerjaan senajan cilik niku dilakoni ning nggone jerone batu ning guwa. Utawa dilakoni sampean numpak pesawat ijenan disetir dhewe ning kono sak pola tingkahe tercatat. Utawa menjero ning nggone dalam bumi nglakoni apa wae tercatat. Surat Moso. Ya bunaya. Surat apa? Ya bunaya. Luqman ayat ya bunaya innaha intaku miskola habbatin min khordalin fatakun fi sokhrotin au fis samawat au fil ardi ya'ti bihallah innallaha latifun khabir. Jadi perlunya kita muhasabah itu apa? Kita itu loh di dalam Al-Quran itu diingatkan. Niki pesani Luqman kepada anaknya. Ya bunaya, hai anakku. Innaha intaku miskola habbatin min khordalin fatakun fi sokhrotin au fis samawati au fil ardi ya'ti bihallah. Jadi kita melakukan apa saja digambarkan itu sebesar biji sawi. Miskola habbatin min khordalin, yaitu biji sawi, ngelakoni sesuatu yang kecil gitu. Dilakukan di mana?
ijenan ning jero guwa atau di langit sana atau di dalam bumi, ya'ti bihallah, Allah akan mendatangkan balasannya. Gitu. Innallaha latifun khabir, sesungguhnya Allah maha halus. Napa terusan ini? Maha halus dan maha mengetahui. Surat Luqman ayat 16. Nggih, surat Luqman ayat 16. Begitu. Nek wong sing gak tau muhasabah, gak ro sedina iku mau salah ya apa. Gitu. Tapi nek tak pernah muhasabah niku terus kelingan surat Luqman ayat 16, akhirnya ana wedine gitu. Ana wedine. Allah itu mengetahui apa saja gitu. Kula sering nyontokaken ngeten niki. Kita itu sebenarnya yang punya HP itu sebagian apa yang kita lakukan itu terekam. Mau HP ini kita loh ya digawa. HP ini pokoke urip ana pulsae digawa. Urip ana pulsae digawa. Pun. Niki lho sebagian yang kita lakukan itu terekam. Terekam. Wonten sing semerap. Wonten sing semerap nek terekam. Niki lho mboten pokoke urip lho ya. Sampean sai ana pulsae. Niku tok jenengan mboten utik-utik wis mok digawa tok. Niku lho sebagian yang kita lakukan itu sudah terekam. Niku kula nembe semerap mbiyen. Niku wonten lini masa Anda. Di lini masa Anda itu kados kula ngeten niki saged kula padosi. Tanggal 1 bulan Januari tahun 2016. Niku kula buka teng mriki jek wonten. Oh, pagi keluar dari rumah jam sekian. Terus perjalanan sekian kilo naik apa? Terus nyampe di sana jam berapa? Terus balik lagi kemana? Niku wonten rekaman nih di lini masa Anda. Padahal kula mek urip kula lebokno ngeten tok. Niku pun terekam numpak apa? Nek numpak sepeda motor ya numpak sepeda motor, nek numpak mobil ya numpak mobil. Itu artinya apa? Bahwa kita dalam diri kita itu juga direkam oleh Allah. Tercatat, semuanya tercatat. Makanya teng surat Kahfi ayat 49 itu dijelaskan. Surat Kahfi ayat 49. Wonten sing ngertos? Surat Al-Kahfi ayat 49. Napa? Wa wajadu ma'amilu hadira wa la yadlimu rabbuka ahada. Wa wudi'al kitabu fatarol mujrimina musyfikina mimma fi wa yaquluna ya wailatana mali hadzal kitab la yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma'amilu hadira. Ketika kita bangun dari kubur ditangek nih kau wabeh tangi, terus diberilah kitab, diletakkan kitab, terus kita ambil. Wawudi'al kitabu fatarol mujrimina, maka kamu lihat orang yang bersalah, orang yang berdosa itu ketakutan. Kena apa takut wong gawa kitab ae kok wedi. Mereka berkata, wa yaquluna ya wailatana mali hadzal kitab. Kitab apa ini ya? Didelok aku dhisik tahu gak salat subuh. Lho ya ono. Lho, aku dhisik tahu ngentit. Lho ya metu neh ono. Aku dhisik tahu bantu wong. Bantu mek titik. Ono wong kesulitan tak bantu. Lho ya ono. Ngetokno zakat, lho ono. Salat wengi waktu napa jenenge niku Lailatul Qadar. Lho ya ono kabeh gitu. Lah wong sing ndelok niku kesalahan-kesalahan niku takut. Ya wailatana mali hadzal kitab, kitab apa ini?
La yughadiru shaghiratan wala kabiratan, yang tidak meninggalkan yang kecil, rasan-rasan yo ketok. Subhanallah, subhanallah, ketok. Apa maneh sing gede, semua tercatat. La yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Semuanya ada. Wa wajadu ma'amilu hadira, didapati semuanya ada. Wala yadzlimu rabbuka ahada, dan Tuhanmu tidak menganiaya seorang jua pun. Jadi nek wong apik ya tercatat apik, wong elek ya tercatat elek, kabeh ada. Begitu Bapak Ibu. Itulah pentingnya ketika kita harus muhasabah. Berarti mumpung durung sampai mengetahui kitab catatan ini jelek-jelek, itu diketahui lebih awal, terus beristighfar, tidak mengulang. Maka dengan demikian insya Allah kita hidup di dunia ini selalu bahagia. Kenapa bahagia? Ya karena memberi untuk Tuhannya itu bukan sisa. Bukan sisa. Jadi diberikan yang terbaik. Amalan yang terbaik. Begitu. Nah, pertanyaannya, kira-kira itu kita itu nanti kalau diberi kitab itu kira-kira nek didelok iku wedi napa seneng? Sok tangi teko kubur terus dikei kitab niku kira-kira nek saiki didelok lho nggih. Kira-kira seneng apa wedi? Seneng napa wedi? Kira-kira lho ya. Kan iki awak dhewe tak iso maca to ya. Iso maca sing mungkin 5 hari yang lalu, 10 hari yang lalu, setahun yang lalu, 5 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu niku ana sing eling to ya. Rekamane lak wonten sing eling. Kira-kira wedi napa mboten? Wedi. Nek wedi terus apa? Istighfar. Summa tubu ilai. Nek ana wedi, oh iya aku dhisik tau ngene. Nah, ayo nang segera beristighfar. Gitu. Pas sak jam. Panjen setelane niku wis diatur sak jam. Wau nggih pas mulai ini nggih niku. Jadi jarum panjang teng gangsal. Sakniki jarum panjang teng gangsal. Jarum pendeke wau ning tengah-tengahnya antara 7 karo 8. Sakniki antara 8 karo 9. Pas. Nggih. Terus pas. Nggih panjen setelane sak monten panjen. Sampean niku tambahi kaya dina iki wis entek wae. Nggih, dadose ngaten. Engko nek akeh-akeh yo akeh sing lali. Enak didik-didik ngeten niki. Ngoten. Niku Bapak Ibu wis saiki dipek inti sarine. Sing pertama mau surat nopo ayat piro. Aku gak nggawa hadiah iku apa marai. Sing pertama mau sing terkait karo peringatan untuk muhasabah niku surat apa ayat piro. Al-Hasr ayat 18. Pun. Mari ngono surat Luqman ayat 16. Terus Al-Kahfi 49. Pun wis matoh. Wow, matoh nggih. Niku. Alhamdulillah nggih. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ada manfaatnya. Mampu merubah pola hidup kita menjadi lebih baik, selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten lepating atur kasaring rembag kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nasrum minallah fatun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.